Ipeugah lé awak peugah, na saboh peunyakét di donya nyoe, ya, nyang hana soe beurantas peunyakét nyan. Ya. Tieb-tieb uroe maté ureuëng gara-gara peunyakét nyan 7.000 droe. Seluruh dunia, 7.000 droe maté ureuëng tieb uroe. Setiap hari. Tapi hana soe beurantas peunyakét nyan. Hana soe beurantas peunyakét nyan. Hana soe peugah-peugah keu peunyakét nyan. Pakon hana soe peugah? Rupa jih kareuna peunyakét nyan hana keunong ureuëng kaya. Peunyakét keunong ureuëng gasien. Hana keunong ureuëng kaya peunyakét nyan. Nyan teupeue peue peunyakét nyan? Nyang maté ureuëng 7.000 siuroe. Nyan teupeue? Peue? Hah? Peunyakét deuk. Ya, ureuëng deuk tu. Bak peungungsian, ideh di Palestina, ideh di Kashmir, ideh di daerah-daerah lagée Rohingya. Ureuëng gasien nunggu nyang maté aneuk miet tu, maté ureuëng deuk tu, maté tu. Di Suriah kiban kala nunggu. Sedih that kala. Maknanya hana pike keunan awak rayeuk. Di PBB, di Amerika, di Inggris, bahkan karena hana keunong jih. Hana keunong jih. Nyoe karena ka keunong jih, ipeugah bu, ipeurayeuk. Adak hana ipeuna, adak meunoe, ipeurayeuk. Adak na BO, ipeuraya. Pakon ka keunong jih. Ka keunong presiden, ka keunong menteri, ka keunong bos-bos, ya mana? Nyang keunong ureuëng gasien nunggu. Kamoe thon-thon maté ureuëng 7.000 droe siuroe. Na nyang ka bu ureuëng. Meunyoe geutanyoe ureuëng Islam, ka geupeugah lam surah Al-Maun. Ya? Ya, peue keuh? Ya? "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Tahukah kamu siapakah si pendusta agama itu? "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng nyang hana pakoe aneuk yatim. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Dan ureuëng nyang peudeuk ureuëng gasien. Ka geupeugah lé Allah, nyan ureuëng mukadzibin. Ureuëng nyang peudusta agama. Yukadzibu biddin. Nyan ka geupeugah lam Islam apa? Ya. Wallahu a'lam bishawab. Lôn peugah aju peue hom pokok jih ka geulengan. Droeneuh patéh-patéh hana peue cit.